Changsatai na·simang sakantikon ia gitalgipa video-ona rimchaksoa, ia angni Silchisik channel-ona. Na·simang ia channel-oniko dingtang dingtang skiani video-rangko na·simang niksona gita man·enga mo. Na·simang ia video-ko nisengon, na·simang namnika ong·ode, na·simang angko subscribe ka·e dakchakna gita man·gen. Maina na·simangni comment aro like, share ka·arangchi video tarina skrotani israng sokbara mo. Demna an·ching da·alde Chrome update sokbaanigimin an·ching skiranggen mo. Mareke dakna nangachim. Na·simangona indake sokbaenga ong·ode, na·simang jajrengnabe. Na·simangba kennabe. Angona sokbaaha, demna na·simangna mesokjolatenga ia video-ko. Na·simang ia video-ko bon·ani niangbo. Na·simang changchangode sangaigen mo. Maibakai na·simangonaba sokbanaba donga mo. Demna na·simang ia video-ko niangbo, na·simangona sokbaengchimode, na·simangba changaigen mo. An·ching ia accept ka·pilemna, an·ching video upload ka·na nanggiparangko an·ching dakna gita man·aigen mo. Hai an·ching an·chingni mobile screen-oni re·angaina mo. Agangimin gita an·ching Chrome update-ni gimin an·ching skiranggen. Maikai an·chingara Chrome-ko accept ka·emna, maikai an·chingara jakkalpilna gita man·gen, video upload ka·pilna gita man·gen mo. YouTuber sakantide ukode nangchongmota, nangtelaia mo, accept ka·emna an·ching jakkalna gita nanggen. Ia accept and continue donga. Ia accept and continue-ko an·ching accept ka·na gita nanggen ne. Accept and continue-ko. An·ching da·o ia terms of service-ni gimin an·ching niangchengna mo. Google Terms of Service-ni gimin. Google Terms of Service-ni gimin. Ian dake sokbaro mo. An·ching iani giminde poraie damjanaha mo. An·ching da·ode accept ka·manjok, accept ka·ani ja·manode ia next dakbone. Ia browser fast ong·gen aro mo, unikode useless data-na mo. Upload ka·ani somoirango datarangba komisagenna. Ini ja·manode no thanks dakatebone. Accept ka·ani ja·manode, next dakani ja·manode no thanks dakatebo. Da·ode an·ching YouTube-koda re·na nanggen mo. YouTube-koda re·na nanggen, na sign in ka·na gita nanggen bro. YouTube-koda re·angemna, da·ode ia three dot donga, three dot-ko on·a sikdepbo. Unikode desktop site dake ra·bone. Desktop site dake ra·bo. Desktop site dake ra·ani ja·manode, da·o an·chinga zoom ka·atenga. Ia sign in gital ka·na gita nanggen ro mo. Na·a sign ka·na gita nanggnok, sign in ka·na nang·ni Gmail-chi. Na·a gital, gipin mabako account-ko na·a sign in ka·genma, ma gitchamko na·a sign in ka·gen mo. Na·a ong·sa pangchaken. Ian sign in. Iako Gmail choose ka·nade iako sikdepna gita nanggen. Ia, degimna na·a badiachi na·a sign in ka·na am·enga mo. Na·a sign in ka·bo. Da·ode sign in ka·bo, da·ode continue as sign mo. Continue as sign-koba donga, continue as sign-ko dakatebo. Da·ode sign in ong·engaha mo. Sengaibo, sign in ong·engaha. Gitcham, angni Gmail-chi anga sign in ka·atenga. Ikode back dakatebo mo. Da·ode ong·aha ia sign in dongaba mo. Angni logo-ko apsan dake nikpilaha, skangde dongjachim. Sign in-ni dongachim. Da·ode logo-ko nikaha. Da·ode an·ching sign in matchotjok. Da·ode an·ching video upload ka·na gita re·angenga ong·ode, ia create ingipako sikdepna nanggen, unikode files mo. Files-ko sikdepatani ja·manode an·chingna andake sokbagen mo. Allow, maina gital sign in ong·ani gimin allow ka·na gita nanggen ro mo. Allow-ko on·a, allow dakatebo na·a jajrengna nangjawa mo. Allow dakatebo ong·aigen. Allow dakani ja·manode an·chingna andake sokbagen mo. Allow dakatebo. Da·ode files. Files-ko sikdepatebojok. Da·ode na·ade na·a badia video-ko na·a upload ka·na am·enga na·ade basebojok mo. Nang·ni video-ko basemna upload ka·na gita man·aigen mo. Na·a basebojok jekoba, nang·ni jekoba video nang·ni edit ka·giminko mo. Dake dakatebojok ong·aigen mo. Andake upload ka·pilna gita man·aigen ro mo. Jajrengna nangjawa. Maibakai na·simangona indakgipa update-rang sokbaengode, na·simang kennabe mai ong·ahai, inemna kennabene. Angonaba indake sokbaaha, anga na·simangna ia video-ko na·simangna agangimin gita, agan tatia gita na·simangna ia video-ko tarie mesokjolatenga. Degimna na·simang changchangode changaigen, na·simang changaibo aro maibakai neng·nikanirang dongode, sing·ataibo mo. Anga angni man·a sikde na·simangna anga agan talatna gita, skiatna gita anga ka·donga, uni gimin na·simangba sakantikon mitela, de sakantikon bye bye.